bokoena na wage bursary gochiase aboroki wa bekirasi ya Kianda gose form 1 nigo bakogochaka bene ase chiwodi au imeye county ya Kisii. Aseritko lero nigo muroberi Nyarakoba gogosiorigwa bene ase wodi ya Iveno korawa muno mwemsewe wodi Steve Arika Nyarakoba gakorie iranga okobwato kwa wage form echo nigo kora chigo swakorekana ase njira yo bwasio kunabo igabisiane chikoba kwene kinga baliboka bakorwa ase chinga chitari kwenyara nigo barachikoba kwenyorera chifomu echo. Omurikeito ndemo Stephen noroboti urwaso bwagari. Ime ye wodi ya Iveno ebonga Nyaribari chache nego mo MCA Steve Arika na koroto muroberi bwo kwenda no wage bursary omuroberi orengete goikera aboroki wa bekirasi ya Kianda abo bataikero n'entunda ya eta yo muroberi y'ubwe serikali ye county ya Kisii. Litikolia lero abana bali ba form 1 banyo tukwa chifomu baicholi bona to abalentera no chifomu kiri chinke wodi nene lakini form challenge 200 lakini kire application enyole kenke egera tuicholi nane kweli bageliga ngotebyo mugabano ito Simbarak bali bakulema babwatisi na bayiboli tegule ntira mwatebirenga around ende chibaza chimentwe ntoteme una assembly tomente chibaza se pasali egera kerwa konyora chitoke chigwe chira chwasingake twakangambia mono sana aso mugabano ito kubwatera no mwe musio ito Steve Arika asoko toletere pasali yange na asetomenyete aji akonyira abantu bonsi etale ngo kurumana ngona ndi twakirengambia mono bono bainyoira abana ba form 1 bali batanyorete igore ndi twakira umugabano ito ngambia mono no mwe musio ito Steve Arika agendere no moyo yoyo kobana abana inchi ange sana buna bagenderete gokorai pasali ya beire transparent sometimes sio kompore bwa kutoka kwa nyoranga tabakenda abana banyoreti lakini otherwise ndo chenga egente bono kyaretire wa mato buya yakero mutise ne kerenga kejo montanyora ekero kende kyare ngase keganja nabono chitimba to mwana kere naro ko mubamba bono ungakanere ipase ne tiokea ye fisiana kyare fisiana erego nonye abamenyi babwato muchengo igorwe chibasari echo nigo baganiriye serikali ye county ya Kisii kwena kyabuna chifomu nchi saina abamenyi abange na ekerengo kieni boge kwenanwa koimo kigwa igoro na ande nyino kubuga mono bamente chibesa egere chibe igorake bali barakonye abana baitu basome bonse utambe ogende ko torentera ando mente gintu geke eri nali abana barasome na bana intakana konyora bali 5000 bali babatu muburi wa mwanya 4000 na bali banyora 3000 ekogera bantu bonse tokolengani lakini no kolenga kiro muntu anyole pesa nkenke na kuringa injira kitoko nyoranga abana baitu basome. Steve Arika niga kerego kwemero bedye chisemi ya serikali ya Kisii gati yabo Ajiri Digital asarure irago chiasa menyi ba Iveno ko balentere emero beriende ya magenderero abana bakora amatemu mugabana Simbarat nateche abaye certificate babekire butwa bayikina abayibuli babo babe kerorio na kibakobeko nande ntubwato muruburi rwe computer singi tutegete konyoranga abana bayitokoze kire skura gotebanga ngora konyeka ekero kwakolire gasi enkongo okonyoro mongina oise gwatioro koga no yondole computer koroswa singi ate ungo kwa ndagera ko oli gwatioro ko ali no iwe computer lakini we computer ngonyoro koroswa singi abana baitu bamanyenga ase twekeire nandi na banyore chigasi gwetera online ko reporteria Ndizi TV korwa se wodi ya Iveno ebunge Nyaribari chache county ya Kisii Eliataliane Ndemo Steven.